A dyn ni'n dod bore yma i sôn am gwestiwn Iesu, pam yr ydych chi yn pryderu. Ac mae llawer iawn ohono ni yn pryderu ac yn ffindio pob math o bethau i pryderu amdanyn nhw yn siŵr. Wrth i ni ddod a meddwl am yn hemyn gyntaf gyflwyno'n hunain mewn gweddi i'r arglwydd. O Dduw ein tad. Dyn ni'n diolch i ti am yn cynnyll ni at yn gilydd. Dwi'n diolch i ti am gofal amdano ni hyd yma. Ac yn diolch i ti o dad bod ni'n gallu cyflwyno'n hunain i chdi a gwybod bod gennych chdi ofal amdano ni. Cariad di yn fawr tuag ato ni yn fwy nag unrhyw gariad arall ac wedi amlygu dy hun felly yn Iesu Grist dy fab ac yn yr hunawnaeth o mwyn ni. Cymryd yn beiau. Bechod am pryderon i gyd. A marw yn lle. Ac lwydd da, cynorthwyo ni yn yn haddoliad heddiw i chdi. I roi o'n hunain nid yn unig yma ar glwydd ar hyn o bryd, ond i roi o'n hunain bob amser i chdi ac i geisio dy teyrnas di dy hun ac wybod dy ofal trosom ni fel tad bob amser ar glwydd. Weithiau adro ni dysbryd glan am yn bod ni'n gofyn y cyfan yn enw Iesu Grist. Amen. Felly, yr emyn gyntaf gyfarwydd i ni, 345. O'r fath gyfaill ydyw'r Iesu. Ffrind ym mhob ystorom gref. O'r fath fraint i'w mynd ar cyfan yn ein gweddi ato ef. Ac ylwch, pryd mae pethau'n mynd o'i le, o'r tangnefedd pyr a gollwn, da ni'n colli rhywbeth, o'r pryderon rym yn dwyn, cadw'r pryder yna i ni'n hunain. Am na cheision fynd yn gyson, ato ef i ddweud ein cwyn, ac ymlaen y ddau bennill sydd yn dilyn 345. O'r ysgolfaeth ydyw'r Iesu, ffrind ym mhob ystorom gref. O'r fraint i'w mynd ar cael, ato ef i ddweud ein lew. O'r tangnefedd pyr a gollwn, am na cheision fynd yn gyson, ato ef i ddweud ein cwbl. Oes gennych temptasiwn, oes gofid mewn un man, beidio byth a ddigon, gredu Iesu weddi'r gwan. Mae Llyw sy'n dal yn ffadlon, hyd am daimlo mae a'n lle. Hwyr ar Iesu am ein gweddi, pawb cwbl ato ef. Pwy sy'n teimlo yn dramlwyth, o dan y faich ei oherwydd cas. Iesu'n unig yw ein modd,
A'n cyrru at orsedd gras. A eis ffrindiau'n cefnu atas. Eda gwyn wrth y frenin hen. Yn ei roethiau. A ddiddannwch yn ei wel. Wel te salm dwi wedi ddewis i ni ddarllen ychydig ohoni bore yma di salm 10. Ac yn y salm yma, nid yw'r arglwydd sydd yn gofyn cwestiwn i ni, pam ydych chi'n pryderu? Neu unrhyw un o'r cwestiynau eraill yna rydyn ni wedi bod ynglyn ag o, a nhw. 300, faint stwch, 60 a rywbeth, a 5 o gwestiynau mae'r arglwydd Iesu yn ei gofyn yn y Testament Newydd. A gwestiynau cael eu holi iddo fynte hefyd yn ffordd o ddysgu, ffordd o wneud i bobl feddwl am yr un oedd yn digwydd yn eu bywydau hunain ac o'i cwmpas nhw ac am eu perthynas efo Dduw. Y salmydd yn gofyn cwestiwn i Dduw. Ac mae Dduw, ydy o'n derbyn yn cwestiynau ni, dydwch? Ydy o am i ni i'w gwestiynu fel? Rai ddeud yn y fan yma, fel y mae Job yn ffeindio allan, fel mae'r salmydd yn ffeindio allan, mae Dduw yn ddigon mawr i gymryd yn cwestiynau ni ac i ddelio hefo'n cwestiynau ni i gyd. Sy'n ddigon mawr i drigarhau wrtho ni. Felly'r gwestiwn yn y fan yma ydy pam arglwydd y sefi draw? Gymguddio yn amser cyfyngder, lle wyt ti? Lle wyt ti Dduw? Pan ydw i'n mynd drwy'r digwyddiad neu'r ymfydrwydd yma ar hyn o bryd. A dyn ni'n ymwybodol bod hwnnw yn gwestiwn debyg iawn gan lawer iawn yn byd ni heddiw yma. Gwestiwn sy'n cael ei holi mewn gwendid a gofidiau, yn gwestiwn yng nghanol rhyfeloedd a sôn am rhyfeloedd hefyd. Wedyn, os gallwn ni ddarllen efo'n gilydd y 5 adnod cyntaf, mae yna ddarllen canol y salm ac yna gawn ni ddarllen o ddiwedd y salm hefo'n gilydd a gofyn hefo'n gilydd hefyd ar i'r arglwydd godi ac ymateb i'n cwestiynau ni. Efo'n gilydd felly, salm 10. Pam arglwydd y sefi draw ac ymguddio yn amser cyfyngder, y mae'r drygionus yn ei falchder yn ymlid yr anghennus, daliau'r ef yn y cynlluniau a ddyfeisiodd, oherwydd ymffrostia'r drygionus yn ei chwant ei hun, ac y mae'r barus yn melltithio ac yn dirmygu'r arglwydd. Nid yw'r drygionus ffroen uchel yn ei geisio. Nid oes lle i Dduw yn ei holl gynlluniau. Soellog yw ei ffyrdd bob amser. Y mae dyfarnau di y tu hwnt iddo, ac am ei holl ilynion fe'i dirmyga. Byddywed ynddo'i hun ddim symudir trwy'r cenedlaethau ni ddawn niwed ataf. Y mae ei enau'n llawn melltith trwy llathrais, y mae cynnen a drygioni dan ei dafod. Mae'n aros mewn cynllwyn yn y pentrefi ac yn lladd y diniwed yn y dirgel. Gwylia ei lygaid am yr anffodus, llechan ddiogel fel llew yn ei ffau. Llecha mwyn siarpio'r trian ac fe'i deil trwy ei dynnu i'r hwyd. Caiff ei esigo ei ddarostwm ganddo, gysythia'r anffodus i'w grafangau. Dywed yntau ynddo'i hun anghofiodd Dduw, cuddiodd ei wyneb ac ni wel ddim. O'n gilydd felly. Cyfod arglwydd o Dduw cod dy law, nac anghofio'r anghennus, pam y mae'r drygionus yn dyddirmygu o Dduw, ac yn tybio ynddo'i hun nad wyt yn ei galw i gyfri. Ond yn wir yr wyt yn edrych ar helynt a gofid, ac yn sylwi mwyn i gymryd yn dy law,
Arna ti yn ddibynnar anffodus, ti sydd wedi cynorthwyo'r amddifad, dryllia nerth y drygionus a'r anwad, chwilia am ei drygioni nes ei ddiesbyddu. Mae'r arglwydd yn brenin byth bythoedd, i fethu'r cenhedloedd o'i dir. Oes do arglwydd y head yr anghennus, rwyt yn cryfhau ei calon wrth rando arnynt, yn gweinyddu barn i'r amddifad a'r gorthrymedig ac i feidriolion beri ofn mwyach. Y rhai felly sydd yn dweud ynddynt ei hunain, anghofiodd Dduw cuddiodd ei wyneb ac ni wel ddim. Dydy o ddim yn gweld beth sydd yn digwydd yn y byd yma. Ac felly mae rwydd hynt i ni wneud fel y dymunwn. Ond mae'n ofyn ar yr arglwydd gyfodi. Ac mae'n gyflwyno pawb sydd mewn angen iddo fo gymryd y cyfan yn ei law a chynorthwyo'r amddifad. Ac mae gennym ni waith ynglyn a gwaith Duw ei hun yn does. O gynorthwyo'r amddifad. O fod yn codi llef o blaid y tlawd a'r anghennus. O geisio ei teyrnas ef a chyfiawnder Duw. Ac felly, awn ni at gwestiwn Iesu yn Lyc pennod 12. Ac adnodau at diwedd yr benod yna ynglyn â gofal a phryder. Mae Iesu newydd fod yn dweud stori am ddyn cyfoethog. Oedd eisiau codi chwaneg o sguboriau i gasglu gyfoeth i gyd i dydd lle. Pechod yna, o drachwant gryd felly. A'r pechod yna sydd yn dweud nad oes na ddigon i'w gael felly. Wedyn mae o'n symud ymlaen i bryder ac yn gweld hwnnw mewn ryw oleuni tebyg. Bod hwnnw hefyd yn bechod yn ei ffordd. Achos mae pryder, worrying, poeni, gystal â bod yn dweud nad ydy Duw ddim yn gofalu, Duw ddim digon mawr, ac yn poeni na bydd na ddim digon, bydd na ddim darpariaeth, bydd Duw ddim yno. Ac mae hynny yn o'i hun hefyd yr un fath a'r trachwant yna, a mae o'n ei gondemnio yn y stori sydd o flaen hyn. Felly, mae o'n dod at ac yn rhannu hefo'i ddisgyblion. Meddai wrth ei ddisgyblion. Am hynny rwy'n dweud wrth eich, peidiwch a phryderu am eich bywyd, nac am eich corff, beth yw fwyta, na beth yw wisgo. Oherwydd mae mwy i fywyd rhywun na bwyd, ac mwy i'w gorff na dillad. Styriwch y brain, nid ydynt yn hau nac yn medi, nid oes ganddynt ystordyn ac ysgubor, ac eto mae Duw yn ei bwydo. Gymaint mwy gwerthfawr ydych wi na'r adar, a ffrin ohonoch a all ychwanegu munud at ei einioes trwy pryderu. Felly, os yw hyd yn oed y peth lleiaf y tu hwnt i'ch gallu, pam yr ydych yn pryderu am y gweddill? Ystyriwch y lili, a fodd maent yn tyfu. Nid ydynt yn llafurio nac yn nyddu, ond rwy'n dweud wrthych nad oedd gan hyd yn oed Solomon yn ei holl ogoniant wisg i'w chymharu ag un o'r rhain. Os yw Duw yn dilladu felly y glaswellt sydd heddiw yn y meysydd, cyforu yn cael ei daflu i'r ffwrn, gymaint mwy dillada chwi o chydig ffydd. A chwithau, peidiwch a rhoi eich bryd ar beth yw fwyta a beth yw yfed, a peidiwch a byw mewn pryder. Oherwydd dyna'r holl bethau mae'r cenhedloedd y byd yn ei ceisio. Ond mae gennych wi dad sy'n gwybod fod arnoch ei hangen. Ceisiwch yn hytrach ei teyrnas ef, a rhoi'r pethau hyn yn ychwaneg i chwi. Peidiwch ag ofni fy mrhaidd bychan, oherwydd gwelodd eich tad yn dda roi chwi'r deyrnas.
Gwerthwch eich eiddo a rowch efn elusen. Gwnewch eich wech unau'n byrsau nad ydynt yn treulio trysor di hysbydd yn y nefoedd lle nad yw lleidr yn dod ar y cyfyl na gwyfyn yn difa oherwydd lle mae eich trysor yno hefyd y bydd eich calon. Felly byddai bendith Dduw ar y darllen yna a'r gwrando o gair sydd yn gyngor i ni, gair sydd yn deall ni'n dydy, mesur yn pryderon na'n gofidiau ni gyd, ac yn siarad yn annwyl hefo ni i'w ganol o. Yn gofyn y gwestiwn yna. Adnod 25. Rwy'n ohonoch a llychwanegu munud at ei oes trwy pryderu. Felly, mi ddod at yn hemyn nesa. A meddwl fel yr oedden ni yn cofio'r wythnos dwytha am yr cysgod rhyfel, dan arswyd rhyfel, mae'n tir a ninnau'n gaeth o hyd, mae hynny'n gonsern, yn ofal cyson genon ni. Da ni'n malio am yr hyn sydd yn digwydd yn yn byd ni'n dydyn. Bod yna arswyd rhyfel o'n cwmpas ni ac yn yn byd ni. Da ni'n gaeth o hyd. Bod Iesu'n gwybod am nos yn dyddiau ni. A da ni'n hiraethu am yr hyfryd wawr a dardd o cariad gyda hun yn cyflwyno'r pethau yma. Iddo fo fel mae o'n gofyn i ni wneud, ac i weithio er mwyn i teyrnas ac er mwyn i gyfiawnder ei hun. Felly mi ganwn ni rifr yn mynd 810. Sain da
gwys, a chyfawyd wedi'r groes. O tyrdyn hachub, darnus, yn y dar. Felly fe fydd yna wilnos pnawn ma, diwedd y pnawn, i fod yn cyflwyno mewn gweddi yr hyn sydd ar yn meddwl ni, a'n gweddiau ni dros y sefyllfa yn y dwyrain canol. A deunydd wedi baratoi gan Cymroedd Cristnogol a Care for the Middle East hefyd y mudiadau yna. Fe dda i ni ddod at ei gilydd i weddio am heddwch yn y byd ni. Ac i gallu trosglwyddo'r pryder yma, da ni'n ei deimlo dros yr hyn sydd yn digwydd o'n cwmpas ni, ac yn y sefyllfaoedd yn hunain. Trosglwyddo fo i'r arglwydd a gwybod bod ganddo ofal, yn bod ni'n gallu gofyn y cwestiwn yna. Pa le yr wyt ti o Dduw? Felly dyma weddi dros heddwch, agos ni ddarllenau'r weddi, agos gallwch chi fod yn ymateb gyda'r geiriau yna sydd wedi'w dio arglwydd trigger ha wrthym yn yr achos yma. Dwch chi ni weddio nhw'n ni gloi ar y diwedd wedyn gyda gweddi'r arglwydd. Arglwydd Dduw, ragwyddol dad. Fe'n creais ni ar dylun a thelw dy hun, ond y mae ein pechod wedi gwirdroi meddyliau pobl. A thrwy'r byd gwelwn y ddelw wedi hanharddu. A draws y byd gwelwn lawer o angyfiawnder. Esgeluso hawliau pobl eraill a'n cyfrifoldeb personol. Gweddiwn yn arbennig eleni dros y sefyllfa dorcalonus yn Israel a Gaza, gan ymbil am heddwch a diwedd ar y trais a'r rhyfela. Gweddiwn hefyd dros pawb sy'n gweithredu geisio cymorth, dros gwasanaethau argyfwng brys sy'n cynnig cymorth dyngarol o dan ymgylchiadau anodd a pheryglus. Cofiwn hefyd am y rhyfel sy'n parhau yn Wcrain, y miliynau sydd wedi'w dadleoli yno. Gweddiwn dros deuluoedd pawb ym mhob man sydd wedi colli anwyliad o ganlyniad i'r ryfeloedd diweddar. Arglwydd trigger ha wrthym. Arglwydd Iesu Grist, ti yw ein heddwch ni. Ond cefais dy gloi allan o galonau a meddyliau pobl. Panad yw dy teyrnas, dy ras, dy ffydd ath arglwyddiaeth yn cael ei croesawu. Caiff dioddefaint, anghyfiawnder a llygredd gartref yn ei lle. Arglwydd. Gwylwn am fod llygredd ac anonistrwydd, nanoldeb anghyfiawnder a thrais yn cerdded coridorau gryn. Arglwydd Dduw, yn dy drigaredd tosturia wrthym. Wrth ein llywodraethwyr, ein harweinwyr, a'r rhai sydd mewn awdurdod. Arglwydd trigger ha wrthym. O ysbryd glân, gweddiwn dros y rhai sydd mewn awdurdod. Rhai sydd gyfrifol i chdi. Gan weddio cawn ein tywys yn ffordd uniondeb a thangnefedd. Gweddiwn arglwydd tirion. Ar ei ti'n ioni pob camwedd a sicrhau hawliau rhai sydd yn cael eu camdrin, neu llethu gan anghyfiawnder eu hamgylchiadau. Cadwa ni o dad nefo, ag camur tu hwnt sy'n awdurdod, yr un ohono ni. Ti a ddywedodd, na fi piau dial, na fi dalaf yn ôl, ymddiriedwn yn dy gyfiawnder, yn dy ffyddlondeb, eithgymeriad a ddewidion. Ond arglwydd gweddiwn y bydd y gras a'r cariad ac isanodd euog fyd yn diddannu'r trist, yn dwy'n cyfiawnder a heddwch i bawb sy'n cael ei gorthrymu gan eraill. Yn dy drigaredd, cofia'r byd ac adfer y greadigaeth oll,
gyflawnder ac undod perffaith yn Iesu Grist. Arglwydd, trigarhaol yr syn yn Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Bydde di chdi wrando'n gweddiau ni arglwydd, bydde di ni dyweld ti a gwybod y fod ti yn codi ac yn ymateb arglwydd yn gweld yn barod i weithredu, wyt ti'n yn galw ni'na hefyd, i weithredu o blaid y teyrnas, nertha ni arglwydd yn dy waith. Ni'n cyflwyno i chdi bawb sydd ar y meddwl ni'na yn nes at adre y bore yma. Bawb sydd eto mewn galar a hiraeth, cyflwyno nhw'n annwyl i chdi arglwydd, yn ofyn i chdi gysuro a lapio amdanyn nhw a'i bendithio nhw. Enwa'r gwacder trwy dy air dy hun o dad a sgysur, bydde di chdi fod yn bresennol iawn hefo nhw. Pawb mewn gwendid arglwydd, cynorthwya ni'ne. Gofio am wendidau a gwendid eraill. Badde i'n gilydd. Dy'n garhau wrth yn gilydd. I gynorthwyo yn gilydd arglwydd. A dyn ni'n diolch i ti am yn gilydd. Ac i ti'n rhoed ni mewn perthynas hefo'n gilydd yn deglwys. Ond o dad, mae gennym ni ddyhead ar ei eraill gael lle ynddi hi hefyd. Byddai ni unrhyw beth ynom ni arglwydd sydd yn cau pobl eraill allan rhag dod ata ti dy hun. Bydde di'r croeso estynw ni arglwydd bod yn un agored, bod yn un cariadus, a thwym galon a brwd arglwydd. I bawb gael dy geisio di a cael profi o dy gariad a dy ras a theilioni di dy hun yn Iesu Grist. Arglwydd bydde di'r efengil dy newyddion da di dy hun, lywyrchu'n gryf yng ngeiriau a gweithredoedd pob un ohono ni yr wythnos yma sydd yn dod. A bydde di ni'na arglwydd gael y fraint o gerdded mewn ffydd yn wir, mewn gobaith arglwydd a cael rhannu'r gobaith yna gydag eraill mewn byd sydd yn llawn o anobaith, anghyfiawnder a difrawnder. A bod arglwydd yn parhau yn dy gariad i aros ddyddiau'n hoes. Gofyn hyn yn denw arglwydd Iesu, yn gofyn i ti'n bendithio ni wrth i ni gydweddio'r patrwm yna weddi, dyn ni dod o hyd iddi yng ngweddi'r arglwydd. Ein tad, rhwnnwyd yn y nefoedd, sancteiddiau'r denw, deled y deyrnas, gwneler dewyllus, megis yn y nef, felly ar y ddean hefyd. Roi ni heddiw ein bara benyddiol, a maddau ni yn dleddiol. Fel mae Dduw ni'n ein dledwyr, ac nac arwain ni brofedigaeth. Eithir gwared ni rhag dwy, yn ei sy'n o ti o deyrnas, ar nerth, na'r gogoniant, yn oes oeswyr. Ac fe ganwn ni emyn ymhellach, rhif yr emyn 853 Chofio, am yr un sydd gennon ni, yn dywysog hedd, yn feddyg da, hoff feddyg dynol ryw, y gwmni di sy'n falm i galon fryw. Mae'n geir drws mewn ofn rhag llyd y byd, saf yn ein nisg, yn nodded gadarn glyd. Doth weled di ac arnat ôl y groes, tawela'r storm o'n mewn a pheidia'r loes. Mae Iesu yn dod at ei ddisgyblion yn noson honno pan maen nhw heb wybod lle droi bellach. A phopeth wedi'w chwalu, bywydau nhw wedi'w chwalu. Yr arglwydd wedi'w groeshoelio, wedi cael ei gymryd oddi arnyn nhw. Ond mae'n dod ac yn sefyll yn eu plith nhw. Ac yn gofyn pam yr ydych chi'n mor ofnus. Dyna'r gwestiwn o bryd hynny. Pam yr ydych chi mor ofnus? Yn dangos i glwyfau. Dangos y boen mae o wedi bod drwyddi ar ei rhan nhw ac yn rhannu i dangnefedd hefo nhw. Mae gennym ni arglwydd bendigedig sydd yn cofio amdano ni bob amser ac yn ddigon mawr i gymryd yn pryderon ni
i gyd. Ganwn ni felly yr emyn yma, 3 phennill ar y Dôn Ffinlandia, dwi'n meddwl, de Hwyl? Siŵr o fod. Ac felly mi ganwn ni rif yr emyn 853. Diolch yn fawr. Awn o'n yn archyd a byd, safanau'n y mis, yn anoddeth gadarn glyd. Weled di ac arnat o'r tawel storm mewn a phaidiau'r loes. Awasog aeriolwr gyda'r tad, o bydd yn y blaid drwy'r un ganolbwyntio a pharifan darsen rasol di. O'r daith ac am lidrau gael nes idrech nos nes ddelio cariad. Awasog arwaidio geldi a goglais a chlwys yn y gytsi. Yn y sachau gyda'r a chladin fi ac yr aelod o'r gwasti estyn dros y llaw ar hafel blin i saif o blaid dawan. Wel, yn i ofyn felly, be ydych chi'n boeni amdano fo? Ydy o'n deg i ni ofyn?
be dyn ni'n boeni amdano fo. Os gennym ni hawl poeni am yr hyn yr ydyn ni poeni amdano fo. Wrth gwrs, mae'n wahaniaeth rhwng poeni ac effaith hynny yn y pen draw a malio a bod â chonsyrn am yr hyn sydd yn digwydd o'n cwmpas ni. Mae'n ddau beth gwahanol. Dwi'n meddwl bod o'n help i fi beth bynnag, chymod bod ni yn gwahaniaethu o ran yn geiriau. Be dyn ni'n boeni amdano fo? A be mae gennym ni gonsern a be dyn ni'n malio amdano fo hefyd. Bod ni yn gallu symud tuag at chymod gadael yn pryder am poen. Gadael nhw i'r arglwydd a bod yn dal gafel yn concern ac yn malio ac yn gwerthoedd ac yn yr hyn sydd yn annwyl i ni. A dyn ni yn poeni gymaint yn dydyn ac am bob math o bethau. Rhai am mwy achos na'i gilydd i pryderu am dal i biliau. Pan nad dydy'r arian sy'n dod i mewn ddim yr un fath o'r arian sydd yn mynd allan, yna mae gennych chi le i fod yn poeni. Oherwydd ydy'r ddau pen llinyn yna ddim yn dod at ei gilydd. Be ydych chi'n neud? Be ydych ni'n neud efo'r pryderon yna? Dyn ni'n rhoi diolch, dydyn, bod ni'n gallu dod â ddau pen llinyn ynghyd. Dwi'n edrych ar bob un ohonoch chi, ydych chi ddim yn bryn o fwyd i roed yn eich stumogau, ddim yn bryn o ddaioni Dduw tuag ato ni. Ond mae yna eraill a dyn ni'n cael yn galw i fod yn sefyll gyda'r nhwthau hefyd. Fe allwn ni boeni am iechyd. Mae yna rai lle mae hynny'n glefyd, mae poeni am iechyd yn glefyd arnyn nhw. Hypocondria. Sôn o hyd amdano fo, a bod o'n mynd yn orbryder i iechyd i hunain felly. A dyna effaith pryder a phoen. Ydy bod o'n casglu ato'i hun, casglu pryderon ato'i hun, nes bod yr heini yn y diwedd yn mynd yn ormod i'w dwyn ac mae rhywbeth yn gorfod torri, a rhywbeth yn gorfod rhoi felly. Yn aml iawn yn iechyd ni sydd yn rhoi, iechyd corfforol ni, iechyd ysbrydol ni, yn well-being ni yn gyffredinol. Felly, mae gennym ni le i fod yn gweithredu, does? I fod yn diogelu hynny rhag digwydd. Poeni fel o'n i'n sôn yn yr papur yna a'r coeddiadau allan yr wythnos o blaen. Poeni am y plant, poeni am mynd at y deintydd, poeni am y pethau sydd gennym ni i'w paratoi, pethau yna, yr 5 peth yna lawr y lein, yr to-do list, a'r peth yna dyn ni'n ei roi heibio, achos bod ni ddim eisiau wynebu fo, poeni amdano fo. Dio ddim yn mynd i fynd, dim ymryn yn llai, wrth boeni amdano fo. Ac ar ben y pethau hynny i gyd, y mae y newyddion dyn ni'n ei wylio, neu'n gwrando yno fo, Radio Cymru'n ailadrodd yr un newyddion drwy dydd, dydyn. Yr un pryderon yna, cael ei troi a'i troi, os ydych chi wedi clywed nhw unwaith, ydych chi'n clywed nhw 2 gwaith a mwy. 6, 9 gloch, 10 o gloch. Deron yna yn cael ei llwytho arno ni. Y rhai yn troi hwnnw i ffwrdd, yn cau hynny allan. Dyn nhw'n eisiau clywed o. Ond mae'n fater o beth dyn ni'n neud efo fo. Sut ydyn ni'n ymdrin ag o. A mae Iesu yn mynd ati at goffa i ddisgyblion bod Dduw hyd yn oed yn gofalu am yr adar. Di heini ddim yn poeni. Ysem golwg bod nhw'n poeni, beth bynnag. Yn wir, mae'n y lai ohonyn nhw nag oedd na flynyddoedd yn ôl. Mae'n y lai
o adar yn heidio at ei gilydd, llai o adar yn yr ardd oherwydd. Oherwydd effaith dyn mewn gwirionedd a'r un balans yna sydd yn y greadigaeth. Hynny wedi effeithio arnyn nhw. Eto, dydyn nhw ddim yn pryderu, maen nhw'n cael ei ddigon felly. Cymharu hefo'r rheini. Ac fel y dywedodd y wraig arbennig yma, sydd fel llawer o bobl fyddai'n ei dyfynnu, mae cori ten bôn yn very quotable hefyd. Yn ei llyfr The Hiding Place, llyfrau eraill, ddynes nodedig ac arbennig iawn. Nes oedd ei tua ganol oed, byw bywyd yn gwneud watches ag ati efo busnes ei thad yn yr Is-Almaen. Ond yn ystod yr rhyfel, fe gymeron nhw at guddio pobl yn ei tŷ ag ati cuddio i ddewon. Ac fe gafon nhw i dal, fe fuo na ddweud amdanyn nhw i bradychu nhw. Fe gafon hwthau hefyd, y teulu i gyd fynd i Auschwitz, fynd i'r gwersyll crynhoi. Rwsyd neu gilydd. Fe gafodd cori i ryddhau o'r fan honno. Ac fe gafodd i'r gras, a dyna pam yn bod ni'n ei chofio hithau, bod hi wedi cael gras i faddau i'r rhai fuodd yn ei gorthrymu hi. Dod wyneb yn wyneb ag un o'r comendants oedd yn y gwersyll hwnnw. Mewn eglwys wedyn ar ôl y rhyfel. Ac yn gallu deitho fo yn ei wyneb bod hi'n maddau iddo fo yr hyn roedd o wedi ei wneud iddi hi a'i theulu, i'r Iddewon, i'r rhai oll oedd yno. Ond mae hithau yn deud hyn ynglyn â pryder. Allan ni gyfeithio, os hoffwch chi, nid yw gofid yn gwagio fori o'i dristwch, mae'n gwagio heddiw o'i nerth. Worrying is carrying tomorrow's load with today's strength, carrying 2 days at once. It is moving into tomorrow ahead of time. Worrying doesn't empty tomorrow of its sorrow, it empties today of its strength. Gofid am rywbeth sydd heb ddigwydd eto. Ddigon i'r diwrnod i drafferth ei hun, medda'r arglwydd Iesu. Ac meddai hi be i wneud ynglyn â hynny. Any concern too small to be turned into prayer is too small to be made into a burden. Unrhyw beth sy'n rhy fach i chi fod yn gweddio drosto fo, neu rhy fach hefyd i fod yn faich i'w gario. Dyna pam bod yr arglwydd yn cymell i ni ddod a'n beichiau i gyd atoef. Ac i ni beidio phoeni am yr hyn sydd y tu hwnt i'n rheolaeth dyn ni'n malio amdano. Ac peth felly ydy'r rhyfel mewn gwirionedd. Dyn ni'n malio amdano fo. Mae gynnon ni gynsyrn ynglyn â'r hyn sydd yn digwydd yn ein byd ni, gwrthdaro sydd o'n cwmpas ni. Ond mae Iesu'n deud wrthon ni, dydy poeni ddim yn mynd i wneud gwahaniaeth iddo fo. Pa les, pa un ohonoch all ychwanegu munud at ei oes wrth bryderu. Pa wahaniaeth yma'ch poeni chi yn mynd i wneud i'n sefyllfa'n hunain ac i sefyllfa eraill heddiw yng nghanol rhyfeloedd byd. Ond mae'r arglwydd yn gofyn i ni fod yn llawer iawn mwy positif. I ni fod ynglyn â cheisio ei teyrnas ef a'i gyfiawnder. Ni beidio a phryderu am ryfeloedd ar fath, meddwl fo. Mae gennym fo air ynglyn â hynny'n Marc pennod 13. Pan glywch am ryfeloedd a sôn am ryfeloedd, be mae hynny'n ei wneud i chi? Peidiwch â chyffroi, meddwl fo. Rhaid i hyn ddigwydd, ond nid yw'r diwedd
eto. Fydd yna genhedloedd yn codi clefydd yn erbyn cenedl. Ac mi fydd yna adegau o newyn. Dechrau'r gwewyr mawr ydy hwn. Gwyliwch eich hunain hefyd. Pan fydd pethau'n digwydd i chithau. Ond yn bod ni, pan ydyn ni'n yn cael yn dwy'n ger bron yn gwell, falle oherwydd yn ffydd. Os digwydd hynny i ni, dyn ni beidio phryderu am hynny chwaith. Oherwydd y mae'r ysbryd glân yn rhoi geiriau i ni. Yna gynnon ni gymaint i boeni amdanyn. Eto, Iesu'n dweud, pidiwch â gyffroi. Pidiwch â gadael iddo fo'ch taflud chi oddi ar eich hechel. Mae gennon ni heddwch gyda'r arglwydd. Ac mae'r heddwch yna'n aros gweithaf ac yn wyneb bopeth sydd yn digwydd o'n cwmpas ni, yn yn bywydau ni, i ni ac yn yn byd ni. Ac felly mae Iesu'n enwi'r pryder yma neu'r bryder yma fel pechod. Troi o bechod trachwant i fod yn sôn am bechod pryderu. Dych chi wedi meddwl amdano fel pechod erioed? Pryder, worry, felly. Fel o'n i'n sôn, rhywun yn dweud, un esboniwr, greed can never have enough. Worry is afraid it may not have enough. Digon. Dim digon i gael gen rai. Eraill yn poeni nad oes am digon. Dim digon iddyn nhw. Bydd na ddim digon iddyn nhw. Di arhebion 30, o'n i'n chwilio am yr adnod yma nos o'n o blaen. Os i hyd iddyn y diwedd. Gofyn am 2 beth gennyt. Gofyn i Dduw. Paid ei gwrthod nhw i mi, cyn i mi farw. Symud wagedd a chelwydd ymaith oddi wrthyw. A paid ar rhoi i mi dlodi na chyfoeth. Portha fi am docyn o fwyd. Rhaid i mi deimlo ar ben yn igon, a thwadu a dweud pwy yw'r arglwydd. Neu rhaid i mi fynd yn dlawd a throi'n lleidr ac wneud drwg enw fy Dduw. Digon. Nid i roi digon i mi Dduw. Dwi'n eisiau gormod. Dwi'n eisiau bod heb ddigon. Dwi'n eisiau bod yn newynu. Dro ddigon i mi. Dyna dyn ni'n ofyn amdano fo. Dyna dyn ni'n ymddiried y bydd Dduw yn ei ddarparu ar yn cyfer ni pan dyn ni'n gofyn am yn bara benyddiol. Yn y gwir amdani, ydy bod gennon ni yn cypyrddau ac yn ffridges and deep freezes bara sydd yn mynd i bara nid am heddiw'n unig, ond am wythnosau lawer. A bod gennon ni yn y banc arian a posib cael arian sydd yn mynd i dalu am adnoddau sydd yn mynd i bara'n hir iawn i ni. Dyn ni'n poeni am yn bara benyddiol. Eraill yn poeni pryderu amdano fo. Dyn ni'n cofio am yr eraill yna hefyd, ein bara beunyddiol, dyn ni'n gofyn amdano fo. Dwi'n cofio, nad ydy o'n ynglyn am pryderon ni, ond mae'n ynglyn a beth sy'n digwydd i bobl eraill hefyd. Felly, meddwl amdano fo fel rhywbeth sgynnon ni'n hawl i wneud mewn gwirionedd. Rhywbeth sydd yn fai yno ni, ydy llwytho'r pryder yma arno ni yn hynny. Ni'n meddwl bod gennym ni yr hawl i ddal gafel ymwneud nhw. Ond, mae Iesu'n dweud wrthon ni am i cyflwyno nhw iddo fo. A cwestiwn Iesu yn annwyl pa les pryderu. Pa damaid gwell y byddwch chi. Ychwanegu munud at eich cheinios. Be mae pryderu yn ei dda. Ac mae o, wrth gwrs, yn troi oddi wrth yn negyddol at y cadarnhaol ac i ni geisio teyrnas Dduw. Ac i ni feddwl, felly, lle mae Dduw i'w gael? Pa le wyt ti o Dduw? Pa le mae dy Dduw, medde eraill wrtho ni hefyd? Dyn ni'n gweld eich Dduw chi ar waith. Dych chi'n gweddio, dych chi'n mynd i'r capel, pa wahaniaeth y mae o yn ei wneud. Lle wyt ti Dduw?
Cyn i feddwl, ac o'n i'n cael yn asgoffa ddoe wrth wrando rhywun yn rhannu stori gofidus dros ben, o dor priodas ac gofid mawr dros nifer o flynyddoedd. Yn ddewr iawn i fedru rhannu'r stori, ond yn sylwi mod nad ydy yr arglwydd ddim yn yr pryder. Mae o'n gofyn i ni beidio phryderu, dydy o ddim yn y pryder, ond mae o gyda ni yn y boen. Mae o gyda ni yn y boen yna ac yn datguddio ei hun i ni, yn nghanol yn poenau. Mae o'n cyd ymdeimlo hefo ni. Mae o wedi cymryd yn poenau, a'n pechod a'n bai, phopeth, yn pryder ni sydd yn bechod hefyd, wedi cymryd hwnnw ac wedi marw o'i herwydd o, mwyn estyn i ni gyfiawnder a heddwch ac agoriad at ein tad nefol sydd â gofal amdano ni, sydd, fel mae Iesu'n cyflwyno ni i Dduw, braidd bychan, medda fo, wrth siarad yn annwyl wrtho ni, wrth y disgyblion yma. Mae gennych tad ofal amdano chi. Mae o'n ddigon mawr i gymryd yn pryderon ni i gyd. Cyfrifwch chi yn lawenydd pryr, meddai Iago. Sut gallwn ni wneud hynny? Pan syrthiwch chi amrywiol brofedigaethau, pan da ni yn gorfod mynd drwy pethau sydd yn peri pryder ac ofn a dychryn i ni. Gan wybod fod y prawf ar eich tydd yn magu dyfal barhad a bod yr arglwydd gyda ni yn nghanol y boen yna. Ac antidot mawr i boeni ydy darllen gair Dduw a chael yn hotgoffa ohono fo. Sgoffa bod yr arglwydd yn cymryd yn beien i bod yr arglwydd yn ddigon mawr i ddelio hefo'n amgylchiadau ni. Gawn ni gloi wrth edrych ar Salm 121 yn gyfarwydd i chi i gyd. Nawn ni deiti, nawn ni ilchanu hi, nawn ni lenwi'n meddyliau gyda hi. Yn yr hen gyfeithiad yn y fan yma, dyma'r antidot i'n pryderon ni i gyd. Yn hanhunedd ni, yn diffyg cwsg ni. Gobeithio bod chi wedi gallu cysgu neithwr, bod chi wedi bod yn poeni ynglyn â bethau. Gwybod nad ydy'r arglwydd ddim yn cysgu. Bo sydd yn cael ei gadw'n effro, bo sydd byth yn cysgu, oherwydd bod gan o ofal amdano ni. Oherwydd bod o wastad yno, wastad ar waith, wastad yn cofio amdano ni. Nos a dydd, yn y mynd a'n dod, yn awr a hyd byth. Hynny'n gysur amlwg iawn i ni. Nawn ni ddarllen y salm felly, efo'n gilydd i gloi. Dyrchafa fy llygaid i'r mynyddoedd, o'r lle daw fy nghymorth. Fy nghymorth y ddaw, y fi wrth yr arglwydd, yr hwn a wnaeth nefoedd a deiar. Ni a de fe i stroed lithro, ac ni hynna dy geidwad. Wele ni hynna ac ni chws ceidwad Israel. Yr arglwydd yw dy geidwad, yr arglwydd yw dy gesgod ar dy ddyhilaw. Ni styru'r hael y dydd na'r lleiad y nos. Yr arglwydd a sgeidw rhag pob drwg, fe a geidw dy enaid. Yr arglwydd a geidw dy fynediad a thyfodiad, o'r pryd hwn hyd yn dra gywydd. Cymryd yn pryderon ni i gyd, ac gofal amdanyn nhw i hun. I cymryd nhw oddi wrtho ni, ato i hun. Mae o ddigon mawr i'w dal nhw i gyd. Ac wedi dangos hynny i ni'n amlwg yn Iesu Grist ei fab, sydd a'i gariad mor ddofn tuag ato ni ac i'w weld ar ei groes. Dwch i ni gael gair bach o weddi cyn i ni ganu'r salm hefyd i gloi. Mae Dduw ein tad. Maddau ni'n beiau. Helpa ni gyflwyno'n pryderon ar hyn o bryd, heddiw,
a cyfory hefyd arglwydd yr hyn da ni yn wybod sydd heb ddigwydd eto ac yr ydyn ni'n poeni amdano fo. Maen nhw'n amrywiol arglwydd. Maen nhw'n perthyn i ni fel unigolion a dyn ni'n meddwl bod gynnon ni hawl arnyn nhw. Arglwydd fel pan i'w cyflwyno nhw i chdi a chanfod wrth wneud yr heddwch yna ar wyt ti yn ei ddwyn i ni. Y teyrnas yna ar wyt ti'n ei agor ar yn cyfer ni. A'r cyfiawnder yna ar wyt ti'n ei rannu hefo ni. Ac yn perin bod ni'n cael bod yn rhan o'r prosiect yna hefyd, y prosiect mawr di yn y byd. O ddwy'n dy deyrnas di fod, y ddeiar i fod yn debyg i'r nef, a dy gyfiawnder di i lywodraethu yma ar y llawr arglwydd. Ti'n mynd yn hesgusodi ni rhag unrhyw weithredu. Ond rwy ti yn hesgusodi ni arglwydd rhag pryderu dros yr hyn na wnaethon ni, a'r hyn nad ydyn ni wedi'w gyrraedd eto. Arglwydd cadw ni felly ynglyn â gwaith dy deyrnas am yn bod ni'n gofyn y cyfan yn enw Iesu Grist. Amen. Felly i gloi yn hoedfa, chi fe'n mynd 120 ac mi nawn ni ganu fersiwn Edmund Pris o Salm 121, disgwyliaf o'r mynyddoedd draw ble daw i'm help, mi llysgar ac ymlaen. 120. Efnisgan, a'ch gael dros y fyr ac fyr. Wel, Israel Ni ymuno efo'n gilydd i rannu'r bendith. Gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Dduw a chymdeithas yr ysbryd glân a fyddo gyda ni oll fawr hon hyd byth. Amen.